Ана мәсел, бірінші рәпі, Рузбекистан, Республикасының мүшкәрі, Хабкалов Акрамжан. Чүнкі ұлар, чүнкі ұлар, қазақтыда шүндәйін тәрбият көрген. Бадар бұзықларымге, отта боболарымдан яқшылик, өзәл мұамылы, халим болыш. Бұл қолы дірсі кетчірімлі болыш, деген омылар мирос болып қолген. Қар бір өзбекнің олген тәрбияті шу. Амлады түймурин асыл назыз, мәрі бұмар бит оқар. Узбекистан, Республикасының мүшкәрі, Хаттанов Акрамжан! Болжамызды алдырамыз, дейді мен? Салмаға түрсетті алдырам. Әлеке, ағырамызды алдырамы, Қызыл Құрша, Қырғыз Республикасының мүшкәрі, Марс Толубаев Нұрғазы!
来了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 
Kırmızı kolum kere olan ekim Kırmızı kolum kere olan ekim Kırmızı kolum kere olan ekim.